I know you're waiting till the morning comes my bed. I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart? What I feel inside, it burns me out. Did she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, never cries anymore. Now I leave you, I am perfect size for another one. And you and I believe everyone talk to me. If our lives are more than once, you are personal. Now I get this moment, conversation, and tonight I don't wanna be alone to take the blame myself. Told you so many times, but never look back. Do I break your heart? What I feel inside breaks me down and burns me out. Left to nevermore. Did she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, never cries anymore. Now I leave you, I am perfect size for another one. And you and I believe everyone talk to me. If our life's more than once, you are personal. Kaon ta mga tol, kay wala pa man tay kaon unya murag mag alas 2 na. Mao pa ni ato ang pamahong kag paniud to. No? Kaon. Mao gyud niya ko ang specialty tol, ang mga ang kaning adobo ba. Natin nabilin nga baboy gikan pa nag Disyembre. Unya giref lang nga giref hasta sa naabot subo, hasta subong. Nakita na ko nga na maday baboy nga nabilin. Unya wala na ako nagduha-duha, ginluto dayon ako og adobo. Gusto na ko sa adobo pud mga tol, ka lang medyo basa. Daghan og kwan ba, sabaw. Aside sa sabaw pa lang, ulam na, mas labaw pa gyud kung na matilawan mo ang karne. Kapanood yun ang lasa mga tol, perting lamin na. Nakalimot na nga ibiyaan na kaniya. Ayaw ka bala ka kung ibiyaan na kaniya, no? Kung ibiyaan kaniya, biya ipod. Ayaw palupig. Dili pwede nga masanay ka. Masanay ta nga kita lang ginabiyaan. Diyan po na doon sila. Kaya kabalo biya ka mga tol nga dili lalim mabiyaan, no? Pero di ka kapoy magmukmuk, magsige ka gilak-hilak. Di ka makakaon og tarong. Kasi kaguna-una sa yaha nga siya nagapangalipay na.
Ikaw nagamukmok, nagahilak. Basta ang klaro. Mga lami, medyo halang-halang ba? Nga, maura. Upda na yun napunta sa sunod nga vlog naton mga tol. God bless everyone.